paan niya pa ah. Pink na pink. May sago pa. Ang ganda. Oh, yun oh. Okay. Dito lang yan guys, Puerto Galera, Dito White na kayo Beach. punta kay, ano, Kay Kuya. kay tatay. Ano po? Ate Venus. Ay, Ate. yes. Kakamali ka yata ah. Sorry po. Ayun, dito lang po kayo. Oh, ayan oh. Dami oh. Ang ganda. Ayan guys, kaysa mag-shake kayo, dito na lang kayo, 100 lang. Ang 100 lang, tignan mo, dami na. Pak. Ganun. Ganon. Alagyan mo ng chocolate. Chocolate. Oh, sige. Yung. Sarap pa naman eh. Yung chocolate. Hello. Ka-perfect. Sarap. Wow. Scramble, special scramble. Hello, ang sarap. Tara, go.